Nah, ketemu lagi sama gua. Nah, sekarang kali ini gua mau bikin konten yang berbeda. Kita mau bikin konten yang berbeda nih. Iya bang, konten apa bang? Kemarin subscriber kita ada yang nanya sama kita nih. Nah, makanya sekarang gua mau bikin kamus bahasa Betawi nih, Betawi Bekasi khususnya. Karena kemarin ada yang nelpon gua nih, orang seberang sono no. Dia sering nonton komedian kita. Cuman dia kagak ngerti bahasanya. Nah, sekarang udah bikin bang. Nah, makanya sekarang gua mau bikin kamusnya nih. Iya, Bang. Biar dia pada ngerti semua yang nonton film kita kan. Kayak saksikan ya sebelumnya. Nah, ketemu lagi. Kamus Bahasa Bekasi. Ora Danta yang artinya tidak jelas. Contohnya nih. Buset nih bocah ya. Eh, Li, ngapa sih lu lari-larian, Be? Gua mau ngubar maling gua. Emang barang apa yang lu malingin? Gak tahu gua maling apa nih tuh ya orangnya. Emang dasar ora danta lu. Nah, kata yang kedua, ngejedok. Apa dan tuh? Artinya diem aja. Contohnya nih. Li, ngapain lu? Buset, diem baik. Orang mau ngapain geli? Jangan ngejedok baik. Nah, sampai di sini dulu ya. Kita ketemu lagi di episode selanjutnya.